Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te bái, aijja ar hodin beci zoruri alok alok hóbor házir ói giyé, házir India, North Korea ar China r babote hóbor asé. Te bái, kintu foila cúruttún Gaza Folostin or babote zin asé índore hoiyum. Yá baade añí onoráre Iran or babote hoiyum. Yá baade bái, baár decót zin asé índore hoiyum. Onorá zin hotór ki mone hoó tin part gorí hoiyum. Ze part mone hoó e part onorá tani sai faribá. Kiyólla hoilé hóbor beci hísafe ar report só, video só, beca beci hóbor loi házir óiye hísafe ekka lamba óibo tolla. Te bái, házir onorá foila cúruttu report ziyán dekór yián óilde Israel or fire, open fire gorónor zoriya, mane guli loi open fire gorónor zoriya uggwá manúic Gaza mazé mara giyé, aró beca beci manúic gáil óiye hoiyóre report ókkolor mazé lok fa giyé. Open fire Gaza mazé gorédde, ze Gaza mazé Israel e ceasefire goijjé, ei Gaza mazé ceasefire gorí baade yó open fire goré, durottu dekíle motto manúic ókkolore, zine zine manúic ókkol asé mara zar, ar gáil ókkol ór Gaza mazé. Te bái, házir ekkán beci taajjub hóbor bái, Gazar babote kiyólla taajjub hóbor en hoilé bái, onorá só, media ókkolor mazé kessú kessú media ókkole bái dawa gorédde, endilla 2 lak foijjonto Gaza mazé manúic mara giyé en hoór bái. 2 lak foijjonto manúic mara giyé, kintu óra officially hodin dahár, mane duniyar muúntu dahá zar de hondilla bái, endilla 70,000, 80,000 foijjonto manúic mara giyé de endilla dahá zar, kintu bái óre toi 200, 2 lak hom de, sorry, 2 lak foijjonto manúic mara giyé, eçé 80,000 dahár. Te bái, 2 lak edde 80,000 or mazé gura 1,20,000 foijjonto bec kom. 1,20,000 manúic bec kom dahá zar. Te bái, hás gorí óre fura duniyar muúntu to 80,000 ibá dahá zar. Kintu bái, Gaza mazé zun manúic asé, ei hísab goillé bái, Gaza zedún manúic asé, únore 100 borat gorí 10 borat foijjonto manúic tuwai no far. 10 borat foijjonto manúic nái de óile bái, 10 borat foijjonto manúic inor gonti hísab goillé 2 lak foijjonto manúic ó. Gaza mazé 2 million or uore manúic asé bái. 2 million uore manúic zin asé, 100 borat goillé bái, 10 borat manúic tuwai no far. 10 borat manúic tuwai no faile 10 borat or ibá gona hísab goillé 2 lak foijjonto manúic tuwai no far. Te bái, 2 lak foijjonto manúic Israel e mari félaiye. Gaza mazé holak bái 2,80,000 onorá zibá dekór lok fodde asé, ibá report sóiyi no. Ibá bekar report bái, inde fura duniyar muúntu eddur dahá de. Asól report óilde bái, Gaza mazé 10% manúic mara giyé de óile tuwai no far de óile bái, e 10% ibáre zodi percentage ibáre zodi ete zodi nara gone fán gone dile 2 lak foijjonto manúic Gaza mazé ehón tuwai no far bái, mara giyé. Buijjó né bái? Hodún 2 lak Israel e genocide goríyore, zulum goríyore Gaza mazé 2 lak foijjonto manúic mari félaiye. Giraftar goijjé, maijjé, dóijje bái, buijjó né? Te onorá ekkán báfo sai. 80,000 loi zibá onorá fúni fúni boi táikko de asé, Gaza mazé hodún manúic mara giyé 80,000. Hodún manúic o media te 80,000, o media, dhoóñr dhoóñr media ókkol zine fura duniyar beci manúic sá, ín mazé 80,000 dahá onorá. Kiyólla inde Israel de Amerikar hotá soladde, Israel de Europe or hotá soladde. Asól media ókkol zin asé bái, ítara bútore Folostinor media ókkol zin cúndor gorí haz gorédde asé, endilla baár decót aró cúndor cúndor gorí haz gorédde asé media, ínor dawa mutabek bái 2 lak foijjonto Gazar manúic mara giyé. Te bái, añára hoi fari de Gaza mazé ze genocide no sirif in Amerika Israel e gorédde no, Europe dec ó asé. Europe decor manúic ókkol asé, onorá só report mutabek British or 2000 foijjonto British or fuainde mane manúice Gaza mazé zin Israel e genocide goijjé bái, ínor mazé sáñt accíl en hoddé bái. Hó házar? 2000 foijjonto British or manúic, mane, endilla hátiyar dóri hámla gorí fare, zulum gorí fare de, military boniyóre Israel or, buijjó né bái, tiañ loi loi, beton loi loi, hó házar bái, 2000 foijjonto British or decóitta, mane France or, sorry, France házar, British or, UK r manúic ókkol Gaza mazé genocide goijjé bái. Te onorá báfo. Iín ki Israel Amerika goré sirif na, Europe or, Europe ó asé, zine insaniyotor hotá hoódde asé, Europe dec ókkol bái, onorá France, British, Canada, endilla aró bout dec ókkol asé, iín bekkún bútore bútore Israel sáñt bái, asté asté muúntu neli aiyér, onorá só zendilla niki British neli aicé. 2000 foijjonto British or maincé Gaza mazé genocide goijjé Israel or fúañti miliyóre. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor bái, beci hóbor lamba óile kintu añí túra gorí hoiyúm de yián, kiyólla hoilé onorá lamba ói zaibo. Tobe hás gorí onorá ziyán report gorí yiánor mazé bái hás gorí Hamas or torfóttun illa baár decót uggwá zibá alok fulic banaiyóre fis, mane fous, cántir lagi uggwá zibá fous dibo hoór. Yían mazé bái Hamas e yó 10,000 foijjonto Hamas or manúic eri dibolla sar. Mane Hamas or fighter ókkol eri dibolla sar. Mane yían cántir lagi hás goríbo, mane fight tight no goríbo, mara dara mane zin asé, illa no goríbo. Fulic or mazé 10,000 foijjonto manúic dibolla sar. Te yían olla buli mane Europe edde, illa Europe edde Egypt e foila zin fulic ókkol baár decóttu zaibo de asé, inore training dibo. Tará training dibo hoiyóre hoil. Mane Europe edde Egypt miliyóre ze fulic ín baár decóttu zaibo, inore training diyóre Gaza mazé di félaibo. Te ino Gaza bútore training dibo, tará mane kibábe hás goríbo. Te hás gorí Hamas e hoódde hondilla, añára mane Hamas e 10,000 foijjonto ei group zibá baár decóttu zaibo de asé, tarár fúañti milaiyóre Hamas e 10,000 dibolla sar ere fulic eri, fulic banaiyóre. Te Europe edde Egypt e toiyar nái, Hamas e 10,000 foijjonto mane dedde yíanolla buli re. Óit fare Amerika óde bekkúne mili zuli tura gorí Hamas ore dibolla hoil de, Hamas só mili goríbolla hoil de, óit fare 10,000 dile, ítarattú bec dil laddu, Hamase bec der fán laddu, tala buli ítara hoódde mani añára Egypt de Europe mili hoódde añára mani ki no goijjum. Training no diyum, ítarare mili añára training no diyum. Kiyólla no diyum hoiye, wajá ki hoiye, Hamase 10,000 foijjonto ere mani fulic der dibolla sar en hoiye. Te ben házir Iranor babote beca beci zoruri hóbor ókkol asé né, tene ehón Amerikar de tala buli te onora ahér foijjonto hámaka saibolla kucíc goriba, beca beci zoruri hóbor. Te ben házir onora foila cúrute ziba dekóra, iba óilde cótanor cókol bái, onora só cótanor. Te ben Iran 11 tarikké ziba ki banaiye bái, anniversary banaiye, mani 47 bosór óiye de Iran mani revolution guard aiccé de, ibár mazé bái onora ziba dekóra cótanor sega iba óilde bái Yahudi ókkol itar ibar mani ki iba fuñze diya. Cótanor sega onora ziba dekóra, ibare banaiyé, ibare fuñze de Yahudi ókkole bái. Toi bái hás gorí Iranor mazé toi azadir din ibare banaiyére endilla mani endilla but iba banaiyére, cóitan iba banaiyére furat di félaiye bái, onora sóbi sóiya furat di félaiye de. Toi bái inor mazé fura añí hóbor kiyólla, yián kiyólla hoiram buli bái, ei ze tomá banaiyére furat diye Iranor manúic ókkolore, Iranor bútore iba banaiyére. Toi bái Israel mani yiánor mazé Israel mani guccá gorí ki hoiye, yián ekká de Iran, Yahudi ókkolore beijjoti goijjé de, iba ekká mani zongol buli ore uskaiye fán óiye, en hoiyóre bái Israelor torfóttu hoiye. Mani Israele mani ki gore de, mane de Israele fuñze de. Toi endilla mani ziba asé onora de cóitanor sega ya, e ibare ítara fuñze de Irane, Iranor manúic ókkole endilla gorí banaiyé de ibare furat di félaiye de. Furat di Israel de Amerikar hélaf mani guccá dahái diri, guccá dahái diri Iranor maincé. Te bái, etún mani Israelor torfóttu ulda fulda boyan ókkol der yiánor zoriya. Toi bái hás gorí ore Netanyahu tohón Amerikar mazé onora só, Amerikar foreign minister ar Donald Trump tara bekkún mili ore bout mocuwara ókkol goijjé, bout hotá ókkol hoiye. Hotá ókkol hoi bade bout deal ókkol goijjé ar peace, ziba mani board of peace banai Donald Trump e ibar iba mani Israel to jueng agoliti goijjé asé. Toi bái hás gorí ore in bekkún gorí bade Donald Trump loi dol óiye, foreign minister loi dol óiye, bekkún loi mocuwara tocuwara gorí bade Donald Trump to onora só tweet goijjé de. Donald Trump to hoiye de, toi mani yar ageyó, mani itar torfóttu mani ói de añí hoiyé din hoiyé de ya, dol ói, ene goijjé, meeting goijjé, bout goijjé hoiyé, asól hotá hoiyé de óilde, toi yar ageyó Irane deal no gorónor duara beca beci manúic ókkol mara giyé, toi Irane golti goijjé, toi next time Irane zodi golti endilla goré de óile óde manúic ókkolor luksan óibo, yiánor hossú yián, mani yiánor zimma manúic ókkol, mani endilla hotá icára icára loi yián hoitó sar dua. Irane zodi cúndor gorí deal no goré de óile añára hamla goijjé, manúic ókkol mara zaibo. Kintu mara zar de óile yián hosúri añárar no, Iranor, Irane deal no goré de yiánolla añára hamla goijjum de en hoiyóre hoiyé. Toi bái hás gorí itar torfóttu mani munmat mili zuli cúndor gorí domki diye. Amerika, Israel bekkún miliyóre endilla Iranore hótornak gorí, kintu Amerika Donald Trump yián dekóra tweet lamba goríyore. Ehón furo sabe boddi boddi hon spelling gorí no fari, lamba ói zaibo, asól lan hoiyé de onorar hotá. Toi endilla gorí ore hoiyé. Mani munmat icára icára loi Iranore domki diye, deal no goré de óile. Toi bái hás gorí Iranottún Amerikar hálot loi ore Iranore hamla gorí hon lager bái, yiánolla buli onora sóiya. Endilla Iranor bái onora ekká rasta dekó diya, rastar matá loi onora só hainda báinge fán lad diya. Yián loi bái hainda báinge de no. Onora rastar matá loi haindar bútore, iba loi mura mani faáror bútore gole de rasta. Iranor nuclear site zin asé bái faáror bútore bútore. Buzó niya? Toi bái nuclear site or mazé gole de, nuclear mani facility r mazé gole de. Toi yián loi muk, mukore rasta bái zaire gole diro, mukore bái Irane, Iranor torfóttu ki goijjé hoilé, mani nuclear site or bútore gole de ziyán muk asé, e muk yiánore bái meçi loi engori mani onora só kuriyóre meçi zafai di félaiye bái, kiyólla hoilé, mani uttú hamla tamla goríbo, óite fare yián dhore, mani ekkán hámaká to dhor táa foribo, zete Amerika side ottu giya gorér, hamla gorér. Toi Iranottú hamla goríle Iran hamla juab diye, thík asé. Toi bái Iranottú uggúa cúndor gorí ore sisore maintain gorá no foribo né. Iranor hamla óile motto ki sisor uore hamla goríbo, onora to hoi faro. Ek lombor motto Iranor ki óibo, endilla zin ki asé, nuclear facility asé, target óibo. Tolla buli Irane bái nizor facility re hamla gorí dile basi táke fán, safe táke fán. Iran endilla zin nuclear facility ókkol asé, inor uore endilla media ókkol zafai de, sirif ekkán no, har ekkánor mazé endilla Irane gate, muúntu ziba gate asé, gate or mane gate mukor mazé media zafai der, endilla uottú media zafai der, munmat furafur, Amerika hamla goittó aiyé dile base fán. Te endilla furafuri kucíc gorér, kiyólla hoilé onora yián lar sáf gorí ekkán jinis buzí faribá. Amerika hamla gorí fodiyan onora añárattún baró Irane cúndor gorí buzí farer. Ze honó thaim ot Amerika hamla gorí fare, Israel hamla gorí fare, etolla buli to Netanyahu Amerikat giyé, etolla buli to Irane nuclear facility ókkolore meçi loi zafai di félar. Onora buzí faijjó buli acá gorí hotá yiánore. Toi háziriyóre ekkán hóbor óilde, Hamas torfóttun domki diyé báin háziriyóre. Kiyólla hoilé Iranor hélaf mani hámla nogoríbolla hoiyé, ar hámla gorédde óile yián ekkán mani fura duniyar mazé musolmanolla buli ekkán mani ki ói zaibo, musolmanor uore attack goijjé fán ói zaibo, ói engorí báin Hamas torfóttu hoiyé. Mani Iranor uore hámla gorédde óile fura duniyar musolmanor uore hámla goijjé fán óibo, engorí báin Hamas torfóttu Amerikar ar Israelore ki goijjé, warning diyé, domki diyé. Toi báin háziri arekkán hóbor óilde báin Gazar no West Bankor babote táigiyé óiye, sépere masé hoó foredde report táigiyé óiye de. Toi báin háziri onora só drone, drone loiyóre Israel ódde aicó foijjonto mani Gazat Lebnanor modde jasusi gorédde goré, thaimor uore hámla gorédde goré, ehón West Bankor elakar mazé Israel uottú báin drone loiyóre illa nozor ókkol rakér. Mani tóile manúic ókkolor West Bankor uottún, Central West Bankor eri, ehón uottú mani ehón Israelor drone ókkol solar, kiyólla ere to ehón beca beci zaga guna kobza goríbo hoi elan gorí félaiye West Bankor mazé. Fura West Bankor ze honó zagar mazé Yahudi ókkol zaiyóre kobza gorí faribá, táki faribá, en hoi zetómma elan goijjé. Toi ettunor mazé ehón ítarattún uggúa dor óiye hámla tamla goríbo buli manúic ókkole wafes. Yíanolla buli uottú drone loi nozor ókkol rakér, tole tole Yahudi ókkol gola diyé, beca beci ki gorér endilla mara dóra gorér, kobza ókkol gorér. Báin háziriya onora daháiyum ni bekkín video só, sobut só daháiyum Iranor babot. Toi báin háziri onora uggúa video só, ibár mazé Yahudi ókkol báin ehón Baitul Mukaddasor mazé aza gorér, kintu tarare protection hone der, Israelor IDF e der, ere musolman bilkul ban, sairó ttu musolman dec ói ba zaide Baitul Mukaddasor mazé musolman gorí no fare fán ban gorí diyóre Israele Yahudi ókkol gola diyé, sairó ttu Israelor fous ókkole gíri dóijje báin Baitul Mukaddasore. Toi en beci taajjub hotá ar beci sinta duk ladinla hóbor báin yián. Kiyólla hoilé onora uggúa bafo, onora uggúa nizor nizor bafo na. Fura duniyar musolmanor báin tin lombor pak zagar mazé báin Yahudi ókkol goli faredde óile zeén mone hoó ar musolmanore zodi uggúa zaito no dibolla, no zaibolla ban gorí diyé báin. Ar sairó ttu zodi musolman dec ókkol báin sai táikke dile honó hóbor nai fán, hoi uddá no fare fán. Hámaká ekkán taajjub ar beci sinta duk ladinla hóbor. Toi báin, añí onora Iranor babote ziín video asé, ín ore daháiyum, ar kissú hotá hoiyum. Toi báin, házir Iranor zibá supreme leader asé, íbar torfóttu báin decór maincór beca beci tarif goijjé, kiyólla goijjé hoilé, decór manúic ókkole zibá báin ki banaiye 11 tarikká zibá illa decór, mani Iranor revolution, Islamic dette aiccé. Toi báin, ibáre beca beci manúic ókkole zure sure manaiye, ar beca beci kúci ókkol goijjé, beca beci kúci ókkol goijjé, manúic ókkole beca beci ham giya ókkol goijjé, tarif ókkol goijjé. Toi Iranor supreme leader báin honó ibá ma házir ói no fare, fottí bosór Iranor supreme leader baáre aiyóre manúic ókkolor dol óito házir óito. Ehón Amerikar de Israel sairó ttu gironor zoriya Iranor supreme leader zibá asé, ibá ehón baáre neiliyóre manúic ókkolor dol, kintu president, foreign minister, ar illa ki zin advisor ókkol asé, security bekkúlun, ar illa direct armyr force uddá neili neili báin Iranor zin ki asé, manúic ókkol asé, inor fati miliyóre rastar mazé neiliyóre, zibá Iranor mani ki hoibo, kúcir sáñte manúic sób bekkún miliyóre illa idore mana fán goríyore kúci manaiye, Iran mani 47 bosór óiye de yián azadi manaiye. 47 bosór de 11 tarikké azadi, bekkún mili zuli báin, kintu supreme leader no aiyé de kiyólla, onora gaza hoiyé de manúic dola no de kiyólla, ehón hoilé safety lla buli re, hon kiyólla ehón dola no, kintu báin onora só, ibá torfóttu boyan ódde jari goijjé, fuila jari goijjé cúruttu, yar bade abar jari goijjé, manúic ókkole beca beci tarif ókkol goijjé. Toi báin, házir ekkán hóbor óilde Iranor armyr zibá ki asé, ship asé, army, navy zibá asé, Iranor army navy ship zibá asé, íbar torfóttu hoiyé de añára ducmonor hár ekkán activity re añára mane track gorí nozor rakír, mane 24 gónta, mane 24 into 7 añára ki gorí ducmonor, ki gorí añára ducmonore nozorot rakír, ítara lora sorare añára nozorot rakír, kiyólla hoilé mane, ziyanolla buli mane añára ki Iranor maincé mane bilkul dora no foribó, Iranor maincór ar uzan ítara dora de, en gorí hoiyé báin. Íbar torfóttu ekkán buzái de saide mane añára 24 to 7, 24 gónta añára mane Amerikar zin hátiyar ókkol asé, zetólla activity lora sora goré sairó dhákottú inor añára 24 gónta to 24 gónta añára track gorí félair. Hár ekkán cizore añára ki gorí félair? Track gorí félair, añára sai félair, tará hon hálot ma keén keén goré, keén keén activity lora sora ki bekkún añára sai félair, en gorí zibá navy ship asé Iranor, íbar torfóttu hoiyé báin. Toi házir onora uggúa fúañti video sai féloiya. Toi báin, házir Iranor bútottun Iranor hátiyar ókkol mane illa ki goijjé, illa arrest goijjé manúic ókkolottu hátiyar ókkol faiyé, endilla Israel de Amerikar jasus ókkolottu hátiyar ókkol faiyé, onora zin dekkóra, in endilla ítara uddár goijjé. Kintu armyr torfóttun onora sób boyan hondilla cúndor ze boyan de Iranor navy ship or torfóttun. Meçir gún to meçit asé, navy r gún to navy alok. Amerikaye to navy aní aní thala félaiye. Toi thala foddo navy r uore añárar nozor asé, goijjé. Amerikar hár ekkán cizor uore mane ducmonor, ducmon hoilé Amerika Israel mane ducmonor hár ekkán cizor uore añárar nozor asé, mane Amerika Israelor hár ekkán cizor uore añárar nozor asé. Añára hár ekkán cizor agottú track gorí félai, añára agottú zankari gorí félai. En gorí. Te báin házir ar uggwá beci zoruri video onora só. Ei video mazé báin maiyafua zibá deke uggwá Londonor maiyafua Iranor mazé zai rastar mazé. Ibattú onora só hijab no fide. Te báin ibattú báin video banadde hoilla report banadde onora só. Te báin ibattú Iranor tarif gorer, mani Iranor báin fura duniyai bodnami gorer de, Iran hoóde maiyafuainore beca beci saf de, hijab sára neilto no de, hoóde oón de, eén de, zulum gore, mare maiyafuainore, hijab no de, eén hoóde maiyafua ibattú hoóde báin. Te sá añí ya Iranor mazé, añáttu hono hijab nai gar mazé. Añáre ki añáre zu honikka no uddúa sar. Añáre zu honikka Iranor government pulisor hotá to ero, hono uggwá public maincór de báin iba zu sar no sase onora. Sar sar te zargói ibar ham iba gorer, ibar video banar, kintu honikka ibar zu no sar. Te báin ibattú hoóde, te Iranor bodnami nelar fura duniyar manúic ókkol eén eén uón hoi hoi re endilla maiyafuainore zulum gore, oón gore, eén hoi báin human right watch ókkol asé de báin, human right zin asé, human right hoóde báin zine Iranor babote to muúntu aza goi ne Iranor óile, Iranor maiyafuainore human right or ham no gore. Kintu báin Israele 30,000 or uore maiyafuain mari félai de, Gazar mazé hamla gori gori 30,000 maiyafuain, Gazar manúic mari félai de, gura 2 lak foijjonto mari félai de, human right hoóde hono hobo. Kintu Iranor mazé hijab finda bad diyan Allah bóle human right mori zargói. Iranor maiyafuainore saf de, Iranor maiyafuain, kintu Israele edduggún mari félai de maiyafuain, edduggún manúic mari félai de, human right or hono hotá de. Te báin ine de ki báin Israel de Amerikar Europe de Amerikar ki ham báin, ottu gom kualan tole tole gujja mari de. Israele 2 lak manúic mari félai de, hono human right nai. Irane sirif hijab ol gat dibálla hoóde diyan Allah bóle maiyafuainore human right, maiyafuainore goitto no de. Maincór mane maiyafuainore right, maiyafuainore goitto no de. Kiyólla báin, iín óilde Amerika Israelor propaganda. Te báin házir onora hóbor zin hoiyum buzi faijjó buli acá gorí, onora aya zin hoiyum óilde bar decor hóbor zin asé ar baror iín. Te báin házir fore cúruttu North Korear babote ziyán hoiyum hoiyé aníle báin onora to zanona zoruri óde ekkán hóbor. Te báin házir onora uggwá zibá Kim Jong Un or dháke maiyafua dekóra ibá óilde itar zurfua. Te báin hás gorí ore ibá itar zurfua next ite baade power ot aiyé dóile ibá ait fare, ibá bonibo de hoiyóre báin. Illa North Korear hotá ya hoidde onora, kintu South Korea ye hoódde hotá yián de. South Korear intelligence e dawa goredde North Korear mazé Kim Jong Un baade neta leader bonibo dóile maiyafua ibá bonibo, Kim Jong Un or zurfua bonibo. Te Kim Jong Un or zurfua bone dóile fura illa North Korear mazé first bar, mane North Korear history r mazé foila bar maiyafuain ki bonibo de, leader bonibo, en hoiyóre báin report or mazé hoiyé, kintu dawa goijjé de ehón ói ne no ói, hono sóiyi, hono kessú nai, kintu báin dawa hone goijjé de, South Korear intelligence e dawa goijjé de North Korear babote. Te báin añí ya ziyán hoiyum yián óilde Pakistan ar de India loi taallukat goré de hóbor báin kiyólla hoilé onora report ziyán aiyér. Te báin yiánor mazé officially Indiar torfóttun mani illa approve gorí de félaiye de illa 35 billion tiañr mani fighter jet, 35 billion tiañr bóle fighter jet báin endilla hattú loibo de hoilé France ottú loibo de hone Indiaye. 35 billion US dollar tiañr, Indiar tiañr mazé báñgile 35 billion in 3.25 trillion foijjonto báin. Ho tiañr, Indiar tiañr mani 3 trillion ottún baró bec tiañr US dollar, 35 billion tiañr hátiyar, mani fighter jet, mani Rafale hoiyóre fighter jet zin France e bana de asé Rafale. E fighter jet in howan en goile 114 wan foijjonto fighter jet kinibólla buliyóre Indiaye endilla France ore approve gorí di félaiye, mane Indiar official e approve gorí félaiye 35 billion US dollar tiañ, endilla France ottún 114 wan foijjonto Rafale fighter jet zin asé, inore kinibólla. Yián óilde baiththá foila hánna gane gúrai félaiye de añí hodare. Buijjó né báira? 35 billion US dollar tiañ, mane approve gorí félaiye France ottún 114 wan foijjonto Rafale fighter jet zin asé, inore loibolla buliyóre. Hás gorí ere Pakistan loi kiyólla taallukat goré hoilé báin, hás gorí ehón hoi faro onora, India loi Pakistan loi ere mane rista hóraf. Tará dustí becá hóraf, ze hono thaim ot tará tará zodi bazi zai fariya. Ei saippa 114 wan fighter jet ekku fúañti kinibólla buli endilla France or loi báin deal gorédde óile, te India óite fare iín óilde endilla Pakistan ziyán asé, yíanore takot deháibolla, bol deháibolla buli hásiyán gorí fare. Ze hono thaim ot yíanore bol dehái fare, tolla yíanore Pakistan loi taallukat gorí hoiyé de. Te báin házir onora aijja hoiyum Cainar babote, onora hoilam de Cainar babote hóbor asé. Te Cainar mazé onora só CNBC mazé onora uggwá ekkore video sai félaiye, report teport hotte sór. Te báin onora só uggwá CNBC mazé rastar tolottún faní óite fare nol fari giyói, rastar tolottún faní nol sola, dhoóñr dhoóñr faik sola. Faik fari giyói, farinor zoriya mani faní, zasar mazé bul hái bul hái faní ókkol uiththé báin, ekkore rasta guñça báñgi giyói báin, bútore balu ziín asé rasta banaibar asé balu, zeto mazé lori giyói onora só, video mazé guñça rasta báñgi giyói báin. Te yián onorá muúntu aiccí video hísabe onoráre aññí dahái félai diyum. Te amottú báfiba de onorá honó Caina rasta banar mazé honó attú nen tariba sai. Ehón fura duniyar mazé Caina beci advance ói giyói. Ehón Caina, ehón Amerikar de bout kessú sisor mazé barai giyé, onoráre hoói. Buijjó né? Te yá hásá yián óiye Cainar mazé, yián honó endilla óiye de no, asóle ó bútore fanir zibá faik soraiyé, íbar zoriya mamela yián óiye, onorá só fani bulai bulai uçédde. Tóbe hás goríyoré aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára video gán share goríba, channel subscribe goríba, bec kom óile comment ot hoiba, aññí aró bout hóbor, noiya hóbor add goríbolla sailam, kintu video gán lamba ói zaibói. Te onorá buzí faijjó buli acá gorí, sar motto aró cúndor gorí onoráre buzáibolla kucíc goijjí, aró bec hóbor hom thaimor bútore buzáibolla, hoibolla, aní onorár motto deháibolla kucíc goijjí. Assalamu alaikum.